Ơ, kơphê anai, thŭn anai hiam hiam in ngă lu. Pô anai. Thŭn anai hiam mơ̆n đah. Tơp pruih ia dơ̆ng plĕ phăn dơ̆ng tơnăp anai ñu boh bĕ biă. Hiam biă biă. Lơ reh kơ dŭm thŭn leh anai. Anai gŭ ngă glaĭ dơ̆ng. Čang kơ hiam glaĭ dơ̆ng. Pô, ngă čơmăk anai. Hiam mơ̆n, hiam mơ̆n. Khŭn gơ̆ ih. Čang kơ kơphê yang kar, hăng phê yang gơ̆t mơ̆ng hmâo lĕ ƀăng lĕ. Phê đa lơ reh. Em nao mă ñu, phê gơ̆ anai mă. Mă mă prăk pô dua. Ti anai brơi glaĭ yơh, plĕ phăn blơi yâo anai. Mă prăk ta mơi anai, blơi yâo anai. Blơi yâo kơ pruih đĭ anai anai. Ta mă prăk phê đa djai, kơ mă kơ ñu. Anai. Hiam hiam ƀiă đah anai anai, gun gĕ ñu đah. Anai hăng đah mơi lĕ đah. Kơ anai hiam hiam glaĭ yơh anai anai. Ƀĕ kơ krô, mơi krô, pruih kơ dơ̆ng yơh. Mơi krô lĕ bơnga ñu anai. Dŏ dŭm hrơi mơ̆ng anai, dŏ rơma năm hrơi, dŏ 10 hrơi mơ̆ng anai. Dŏ 10 hrơi mơ̆ng anai pruih glaĭ yơh. Hiam ƀơ̆t anai, hiam hiam čơmăk ah. Čơdih anai hiam gĕt anai kơ. Krang đĭ ngŏ đĭ ñal biă. Ƀu hiam đah ôh. Anai. Kơ grơh, grơh nŭ glai dih.